Twahika aha ishomero rya Nyakabirizi Primary School Kakindo kandi embeera yaaryo neyerarikiriza obu abeegi barikushomera omu bihongore kandi abandi nibashomera omu kanisa nayo eri hakye kugwa owa-ishe-butaka. Twine aha twine obuzibu bwa gavumenti egi ei twarunzire nka gavumenti yaitu. Itwe omu mashomero aga agarabaireho ebirabaireho ebi bakwombekyera tibakatwombekyeraga kintu kyona. Kuba eishomero ryaitu eririkurugire oku murikureeba embeera ei ririmu harimu abaana baitu kandi harimu n'abaana ba gavumenti. Kwonka nituba nitwebuuza itwe nka gavumenti neetuyamba ki nainga eteekateekire kutuyamba ki? Twakwata P5 twatamu plywood twagira ngu abaana twakibaganisamu ekibiina ngu abaana bashomeremu classes ibiri P4 na P5 hati nimwo bakushomera. Then abaana bakwase plywood bagihenda yoona kyacwanyaguruka hati nibamwe nibaringuza okwo omu kihengyere barikureeba abandi. Etaamu egi erikutandika, kimwe aha kibiina bukuza kusheesha bakashanga kihirimire, hatyo hatsigaraho ebindi bibiina bibiri nabyo ebirihakye kugwa. Ekizimbe eki nk'oku orikukireeba nikwo kiri, ekyabaire kiriho kyo kikatwara orubaju eki twakishenyireho twakiihaho. Nambwenu abaana ababaire nibashomeramu tukabatwara kuriya hariho classroom tukagibaganisamu kabiri ahagati hariho plywood. Omu kanisa harimu nursery class sections ishatu, baby, middle na top. Buri bantu baine seats zaabo, bamwe nibashutama aha, part endiijo eshutama aha, part endiijo eshutama aha. Eishomero eri riri omu mikono ya gavumenti kwonka kwiha gavumenti eritwara tihaine kyombeko kyona eki erabahaire. Enshonga eyabaireho itwe tukahandiika amabaruha twabanza twaza omu rukiiko twagira ngu tuhandiikire gavumenti twabanza twahandiika aha kanso yaitu mugire eki mwatuyambaho kyabura twija twahandiika aha disiturikiti nangwa na kada yaija aha twamuheereza apoyintimenti zaitu twagira ngu ahabw'enki batakutwombekyera. Ahabw'okuba titukumanya tutwire nituhandiika amabaruha nangwa tutakahikire aha kuhandiika amabaruha tutwire nitweta enkiiko obundi nitukoraho za mini fundraisings bamwe aha beebembezi abo nituba nitubeeta kwonka tihaine muntu arikutaninga apu tihaine omuntu arikuheereza na apology nangwa tihaine na n'omuntu arikugira ati naabaha contribution erikwingana eti. Ahabw'embeera egi, abeegi nibagwa basya ahansi enkomo kandi omu myaka etaano batungiremu ba heedimasita bataano ngu ahabw'okuba orikuhikaho airuka kandi kamina y'emiryango ena neeyejunisibwa abeegi b'abaishiki hamwe n'aboojo n'abashomesa. Twahika omu ofiisi ya mukuru w'eby'obwegyese ahabwa Sheema disiturikiti atyo yaatugira ngu takubimanya kandi yanga kugamba naitwe aha kamera zaitu. Gashakwa Mike atwakiire.